budaya kesangan kunjai pongan tunang ide gacor demi kebulan Sunda Cibir ciptaan dari saput khusus kanggo sandang-sandang seni jai pongan ayo urang sasaran ngajaga mereka seni budaya jaga tali silaturahmi sangkan nambihan rezeki sarang manjang tali wargi. Hidayah Bandung tempat pikir seni manjang seni wati sangkan terus berkreasi bintangkan derajat seni Hidayah Bandung panggipukan seni Sunda nu utama sangka seni Sunda Jaya nyembuhan alam dunia. Mana tepuk tangannya sekali lagi. Bandung ajak nantu ajak